Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 5, 11 hari bulan 11 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Pengawa Bepilih SPR deka ngatur aum khas pasal pengawa bepilih besai Kaunsil Negeri PRU DUN Sarawak ke-12 kena 24 hari bulan 11 tu di Kuching. Sekretari SPR Datuk Ikmar Rudin Ishak ba sebengkah penerang berita madah, aum nya diatur berengkah ari pukul 9 pagi. Aum khas nya deka becermin ke Chairman SPR Datuk Abdul Ghani ti deka baum pasal nentu ke hari bulan ti deka dikena lebuh PRU DUN Sarawak baka hari bulan writ pengawa bepilih, hari nganjung nama calon, hari ngundi enggau register pemilih. Aum tu mega bisi berandau ke pasal nyediaka diri napi pengawa bepilih nya. Siti aum pengarang berita deka diatur udah aum khas nya tembu. Yang di-Pertuan Agong kena 3 hari bulan 11 tu tadi setuju ngetuka proklamasi darurat menua Sarawak ti dipejalaika kena 2 hari bulan 8 tu kemari ngujung ke PRU DUN Sarawak enda ulih diatur udah timpuh mandat perintah menua Sarawak habis kena 6 hari bulan 6 tu kemari. Prosedur operasi standard ke pengawa bepilih Kaunsil Negeri DUN Sarawak ti deka diatur ila dikarap ke engkeman sereta berunding ke SOP ti ulih diterima orang di menua pesisir Sarawak kelebih agi di menua ulu sungai. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah, perkara nya berguna benar laban pengawa bepilih ke sekali tu bisi bida hari sebedau tu dikena nentu ke pengawa berkimpin ila diatur enggau lancar sereta nagang pengekai igi penyakit COVID-19. Datu Amar Douglas Uggah madah, naka ke diatu sida agi nganti AOP ti deka dikeluar ke Opis Pengawa Bepilih Malaysia enggau Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nyerah ke geran operasi COVID-19 ari Unifor Sarawak ba Wisma Bapa Malaysia Kuching. Ba pengerami nya, Dato' Amar Douglas ke mega Chairman Unifor Sarawak madah ke geran nya dikena mantu ngelempung ke belanja operasi tiap bengkah palan pengarap-pengarap ke bukai di Sarawak. 3.86 juta ringgit geran operasi COVID-19 diserah ke ngagai 30 buah palan pengarap di menua tu nyengkaum gereja-gereja Buddhis ngau Taoist, Persatuan Kebajikan Kristian Komuniti, Persatuan Kuil Sikh Sarawak, Kuil Sri Maha Mariamman Matang ngau Pertubuhan Kesedaran Krishna Antarabangsa. Prosedur operasi standard SOP ke dikena ba pengawa bepilih PRU DUN Melaka nyangka ulih dikena di Sarawak. Nyukung perkara nya Menteri Muda Bertanam Betupi Moden Tanah Adat ngau Pemansang Kandang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah berkimpin ngena media sosial maya PRU DUN Sarawak ke-12 megak setipak benar ngau gaya menua jam ke diatu. Saya yakin SOP di Melaka akan diguna pakai juga di Sarawak. Jadi kita kena ikut SOP lah. Dan bagi saya, bagi kita lah, bagi kawasan DUN Bukit Kota ini, kita sebenarnya dah bersedia awal, bersedia awal dengan beberapa option lah. Termasuk juga menggunakan media sosial sebagai cara kempen utama lah. Dato' Dr. Abdul Rahman ke mega Chairman PBB Bukit Kota madah naka ke diatu semua pengereja pengawal udah sedia napik pengawal berpilih ke sekali tu serta bisi benar pengarap ke alai platform media sosial dekat dikena maya berkimpin ila. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tinggal bas projek lapangan rekreasi Limbang. Ngenang projeknya yang madah ke projeknya udah berengkah di pejalai kena 15 hari bulan 9 tu kemari ngena ungkus 15 juta ringgit agih belanja ari Opis Landscape Negara ti dikemendar ke ba tahun 2019. Projek ti dipejalai ke ba Padang Bilun Lama Limbang bandur kira 20 ekarnya digagak dalam tempoh 18 bulan serta diadang tembu ba bulan 3 tahun 2023. Palanya ila dekat disikap ngau mayuh bengkah perengka kena ngelantang ke ati ungkus semua orang bakal lumba ngau main asal, padang main bul ngau panggau pemerindang. Pengawal meri vaksin dos ketiga di Serata Sarawak andang nitiah ke atur pemadu baru ke udah ditetap ke Upis Menteri Pengerai Malaysia, lalu semina vaksin bangsa Pfizer Comirnaty udah dikemendar ke nyadi dos ketiga ngagai penerima dos primer Pfizer tau ke Sinovac. Sapit Direktor Upis Pengerai Sarawak Dr. Rosmawati Arifin madah taja pihak vaksin bangsa Sinovac CoronaVac semina diberi nyadi ke dos ketiga ngagai penerima vaksin ti enda ulih nerima vaksin bangsa Pfizer. Dos ketiga tu mega diberi ngagai raban orang ti berisiko lalu bisi diletak timpuh nitihka bangsa vaksin dos primer ke diterima sebedau tu. Aturnya mega endang setipak enggau jaku tesau enggau tangkan pemadu baru pasal pengawa meri vaksin dos ketiga ari KKM. Doktor Rusmawati mansutka jaku tu ba penerang berita lebuh ti nyaut penerang ari Adun Bukit Assek ti madahka menua Sabah ngena vaksin bangsa Sinovac nyadika dos ketiga enti dibanding menua Sarawak ti ngena vaksin bangsa Pfizer. 266,435 iku orang di Sarawak udah nerima dos ketiga vaksin COVID-19 kenyau ari program meri vaksin nya dipejalai kena 10 hari bulan 10 tu tadi. Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak madah dos ketiga vaksin COVID-19 tu diberi ngagai penerima vaksin dos primer dikena negapka agi pengering tubuh ngelaban igi penyakit. JPBN ba sebengkah penerang madah, dos ketiga nya diberi udah 6 bulan nerima dos kedua vaksin bangsa Pfizer enggau udah 3 bulan nerima dos kedua vaksin bangsa Sinovac. Nya alai sida ti patut nerima tang bedau nerima dos ketiga tu diperansang datai terus ngambi tuchuk vaksin nya ba palan meri vaksin awam ke semak berengkah hari pagila lalu enda begunaka appointment ari aplikasi MySejahtera. Sida ti patut nerima dos ketiga tu iya nya raban orang ke udah tuai umur, bisi penyakit komorbid enggau raban terabai menua. Polis Kuching mujur munaska pengawa judi online ti dipelaba bulih untung kasar kira RM6,000 sehari lebuh ti nyerbu sebengkah palan judi nya di Kuching kena hari 4 tu tadi. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah ba sebengkah penerang madah, asil meresa palan nya ba sebuah pangsapuri di Taman Seng Gun Kuching, polis nemu operasi judi online nya udah bulih untung ti manggai 260 juta ringgit asil ari pengawa nya pengelama 7 bulan. ACP Ashmon madah asil pansit ti dipejalai ke kenyau 3 bulan kudah sida mujur ngetan ke siku peranak menua ke mega ngempu pangsapuri nya enggau 7 iku rakyat Indonesia ke berumur antara 16 nyentuk ke 29 tahun. Semua sida nya gawak nyadi operator judi online kelimpah hari bertelefon ngagai pelanggan ngau ngelaku ke judi online ba media rama. Semua sida tu mega ditan nitih ke Seksyen 4(1)G Akta Rumah Judi Terbuka serta Seksyen 6(1)C Akta Imigresen 1959-63. Sama bisi dirampas ianya 6 iti monitor komputer, 6 unit pemprosesan komputer, router, modem enggau perengka bukai ti dikena berjalai ke judi online. ACP Ashmon madah ke tu 6 pemujur munas ke penyalah judi online ti ke-17 dalam tempoh 5 bulan ke udah. Dua iku lelaki rakyat Malaysia ditan ke polis ketegal bisi kaul gau kes dadah di Samariang Kuching kena hari 4 tu tadi. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah madah ke lelaki ke berumur 27 ngau 32 tahunnya ditan bak sebuah langkau di Kampung Sungai Midin, Samariang, urung pukul 10 pagi. ACP Ashmon bas bengkap penerang madah ke lebuh meresa dua iku lelaki tu, polis bisi nemu siti paket plastik lut sinar ti dipelabak ke dadah bangsa syabu berat 52.38 gram. Seduanya ditangkap nitih ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Hasil meresa air kemik mega nunjuk ke seduanya bisi berkena ke dadah bangsa amfetamin, lalu lelaki ke berumur 32 tahunnya bisi ngembuan dua itik rekod penyalah lama. Polis mega nyita sebuah motosikal dikena berjalai ke pansik lalu entik ditemu salah, suspek dekat kena hukum gantung sampai mati. Mahkamah Session Bintulu kemarin ngeletak hukum jail 8 tahun ngau 3 kali sipat ngagai 4 ikut rakyat menua luar ketegal penyalah ngerumpak kapal tangki Tesai bak kandang Tasik Bintulu dalam tahun 2018 subak. Pemangku Pengarah Zon Maritim Bintulu Effendi Mohamed Fadil bak sebengkah penerang madah sidak tu ke berumur antara 37 nyentuk ke 40 tahunnya ditangkap kena hari 4 hari bulan 8 tahun 2018. Sidanya sebedau tu kena hukum jail pengelama 5 bulan ngau 3 kali sipat udah tingaku diri salah dia di Malaysia ngau nadai permit tisah nitih ke Akta Imigresen 1959-63 kena bulan 9 tahun 2018. Sida tu mega ngaku diri salah ngerumpak kapal tangkinya bak mua Hakim Nur Nurhamizah Saifuddin kemari ujung ke sidak kena hukum jail maksimum 20 tahun ngau hukum sipat nitih ke Seksyen 395 Kanun Keseksaan. Semua sidaknya diari ke Peguam Bela lebuh proses prosiding pendakwaan ti diatur timbalan pendakwa raya Daniel Ilham Kamarudin. Effendi Bandar Maritim percaya udah kaban sindiket tu ditangkap tu dekat mantu mutar ke sekedar penyalah ngerumpak bak kandang tasik ti diriput ke dalam tahun 2016 nyentuk ke 2018. Sebuah bangunan makmal lama bak sekolah SMK Terusan Lawas, Angus Lemai Kemari. Kepala Baupis Bomba Zon 7 Awangku Muhammad Azmin Awang Zainal, madah ke sidak ngesah palan penuh satu udah ternerima kangau ari Mensia Mayuh, urung pukul 4.45 minit lemai kemari. Awangku Muhammad Azim madah ke raban bomba ngambil masa kira setengah jam madam ke apinya sebedau operasinya diketu ke. Tak pihak nadai orang berbadi nyawa bab penuh satu, laban penuh satu agi benung di pansia. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita kelemai itu. Terus nitih ke SOP ti udah diletak. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.